Kardom dan Marley pinini li ako puthat wang tholo nang litum kelang bom mate ka chinghona channel Karbi 2.0 along la pen pini a video ta nang litum thumbnail mate title long thek ponong pola son thak thak sini li la so video long ta nang than pachini ikpo la se nang litum video start te aprang non kelang bom la Karbi 2.0 long se akimi lang pole nang litum subscribe ik tha subscribe det pe na phir la bell arjan ta dui la bell arjan ta ber ikngon Lalu pulte monon fit ni lika preka video le once tanali tu mobile nang le da prangi afan la pen pini a video bang ke nang le tum la Adhar card abang bank long pen link duma avema Koson se check po laso status bang nang le tum Koson se check po check na ima PUSI nili mane paklang pon populo nasinali tum la video ki cheng pen kijut an langon la lo pulte nali tum chini ikpo la pen kai kia son la intro bang asap so lang ik pen nali tum video bang cheng pon phit lona la pen nali tum a mobile long stami Chrome la pen kapre browser stami duye la sinali tum ingpui go jado browser pen stami nili bang da kai kia son la Chrome browser si use serpo da Chrome browser si use lepo la pen nang litum la search or type web address plong nang litum tokdamo udai udai pulason tokdamo tokdet pen finally tum search la bottom long ber igo mate kiri bottom long la pen son interface sang ponang litum mathengno la thaksi ke do bang udai gov.in podim la sodim nang litum ber dam igo dak ber igdat pen nang litum la Adhar a website long nason wang ikpo la Adhar website long wang det a finally tum jong si Chrome pen sedam pote da thak dui 3 dot dui la thaya son arjan dui dak ber igra nang litum la desktop size bang nang litum a size bang videnon la pen det a finally tum la son dui option dak lai hui dak nang klangi ase aprang sinang litum kidam ning bangke dak nili nang piklang ponpo la penang litum kidam ning ye bangke dak la son option do la thaksi get Adhar pudui la pen second option ma update Adhar pudui la pen la third option Adhar service pulona litum ber ignang po la sodim ber ego Adhar service podim la pen dak ber det pen finang litum athengno ola son interface ako dak akimi nak sikhuli po la pen la atha ke tok dui verify Adhar la pen verify registered mobile number or email ID la pen retrieve Adhar generate VID la pen offline Adhar verification Adhar linked la pen the Adhar linking status pudi la sodim mang sinang litum ber iknang po la check Adhar la pen bank linking status pu la sodim ber igo dak ber igdat penalitum athengno la son interface dak nang chikhuli ikpo la penalitum dak hini option do Adhar card sorry la Adhar number pentong nang litum kichegi mamate virtual ID pentong kichegi matla hini option do la sinalitum long Adhar card do pulate Adhar card number banalitum dak ber iknang pol la pen la dak capture do ye capture la nili mobile non wangwe ya network problem osi la sinili la capture bangke 1 second non bang la capture bang chewang la so capture banalitum dak athak ber igra la pen send OTP pu ber igo la pen hola Adhar card long killing a mobile number ala so mobile number long OTP bang po la pen OTP banale tum dak enter OTP ber dim nang lepo la pen ale tum dak verify mate lang fit mel hola si peder de pin pen nili bang da Adhar number bang ber ikpo la pen nili la captcha hi huita ber ikpo la pen lang don bang mo la video bang nili la da Adhar number ber ela la pen nili non send OTP long ber ikpo sorry nili dag la captcha bang nili vilit mate chok chidat lo ke ber bang asini ako nili bang ber thuwai pitpo la pen nili putho da captcha bang kaprek ber ad lo la pen nili non send OTP plong ber ikpo
Sen OTP pulong berdet pena finally tuma mobile long stame OTP bang nang lepo. Dak network bang asap so slow hai la sinili dak video bang asap so paching ton nang kok lepo. Dak OTP bang nang leik elo la sinili dak OTP bang dak copy ik det po. Copy det pena fit la athak sorry la aber dui enter OTP pudim dui. Dak ni nang piklang ekpo la sodium nang le tum ber ego OTP ba. OTP ber det pena fit la nang le tum la aber theklong po. La submit pulong dak submit pulong ber ego. Submit pulang berdet pena fit nali tuma thengnu la son dak nang chiklang ekpo result mate status nang chiklang ekpo dak your Adhar is not linked to a bank lasi so Adhar bank ke bank pen link lelang ya dak chiklang lo lasi jong si dak nang litum aprang ben si bank long verify tang do pelote nang litum dak details nang litum thengnu dak details sai hoi ba na chiklang thaipo ko so bank long si link do mala Adhar card bang nasi dak nang litum lason check tame jong si link elama link lema po nasi nang litum check pon tame lapen nang litum jong si laso video bang lang misen polote nang litum please pen la subscribe ik tha lapen comment hai hui ta nang litum pi ik tha lapen like hai hui ta lo asit ingsi ini thek the do pul de nilifan la comment us tamina ho narjo iktame la pen sa video description us tame da kan contact info do da lena contact iktame lancho lonte pinya video long la se mo next video long le che tong thunang la pen do me thak me kadu kavela Karbi kelang rat do an phans tame nilihin pen Kardom pajariglo Kardom